حق قدره ومقداره العظيم صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير وتكون لنا بها وليا ونصيرا أنت ولينا مولانا ونعم المولى ونعم النصير والصلاة تجعلنا بها من المقبولين وتعيذنا بها من المخذولين اللهم افتح لنا أبواب حكمتك وانشر علينا خزائن رحمتك يا ذا الجلال والإكرام والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, malam hari ini Allah masih berikan kesempatan, kelonggaran waktu serta kepastian kembali di hari Sabtu malam Ahad. Kita masih diberi istiqomah oleh Allah kembali mengikuti kelanjutan pengajian kitab Syarah Hikam Asy-Syarqawi Al-Khalwati Asy-Syafi'i radhiyallahu an. Juga malam hari ini kita kembali bisa makmurkan rumah Allah, tempat sebaik-baik tempat di atas bumi, lewat kita bertemu berkumpul di Masjid Miftahul Jannah wonten wilayah Bogor Surabaya. Mudah-mudahan pertemuan malam hari ini diiringi Allah mengampuni dosa-dosa kita, dosa guru-guru kita, kedua orang tua kita, keluarga kita, saudara-saudara kita, kawan-kawan kita, tetangga kita, kenalan kita, dan siapa saja yang punya hak dengan kita, yang seiman, baik yang masih hidup, lebih-lebih yang telah meninggal dunia. Amin, Allahumma amin. Dan semoga lewat pertemuan malam hari ini Allah juga berikan kepada kita tambahan ilmu yang bermanfaat dan barokah, diberikan rezeki yang halal dan barokah, diberikan keluarga sakinah mawaddah warahmah, diberikan keturunan yang saleh dan salihah, diberikan pemimpin-pemimpin yang baik, adil, bijak, cinta dan sayang kepada rakyatnya. Negeri kita, negeri Indonesia yang sangat kita cintai, lebih-lebih kota Surabaya, semoga selalu dijaga dan dilindungi oleh Allah. Jadikan negeri dan kota yang aman, tenang, tentram, serta rakyat dan warganya makmur dan sejahtera. Yang paling penting, semoga akhir umur kita semua diberikan oleh Allah kematian dengan kematian husnul khatimah, dengan lantunan kalimat la Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif wal musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi wa bi darajatihi fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-faqatu busutul mawahib. Al-faqatu utawi pira-pira rasa fakir kang banget iku busutul mawahibi minangka kaya pira-pira lemeke pira-pira peparinge Gusti Allah. Ini pasal yang ke-189. Kalau ini pasal sebelumnya Syekh Ibnu Athaillah memberikan penjelasan tentang hakikat daripada
datangnya kesulitan, musibah, kesusahan, itu semua pada hakikatnya ada 3 perkara yang diselipkan oleh Allah. Itu pada hakikatnya adalah nikmat dan karunia Allah yang sangat besar bagi siapa saja yang mempunyai hati yang bersih, sehingga mereka yang ditimpa kesulitan, kesusahan, ujian, mereka tidak mengeluh, tidak berkeluh kesah, tidak mengadu kepada makhluk, tapi justru menerima dengan lapang dada. Itu bagi orang yang mempunyai hati yang bersih. Karena pada hakikatnya di balik ujian Allah, di balik kesulitan, di balik kesusahan yang diberikan oleh Allah, itu terkadang di dalamnya itu mengandung satu, Allah ingin memberikan ilmu, memberikan tambahan pemahaman kepada kita. Niku pengalaman hidup yang sangat berharga, yang terkadang tidak cukup kalau hanya sekedar diberikan teori. Maka Allah memberikan pelajaran itu secara langsung, secara praktek, agar bisa lebih memahami. Jadi berapa banyak ketika orang setelah ditimpa kesulitan, kegagalan, ditimpa kesusahan yang pada akhirnya justru menjadi langkah dia untuk meraih kejayaan, meraih kesuksesan. Tidak ada kesuksesan tanpa pernah mengalami kegagalan. Inilah istilah yang sering kita dengar. Ini rata-rata, tidak ada orang yang masuk ke dalam satu usaha langsung hasil, ini jarang. Sing ono ketika angel dibujuki wong, gak ngono, kepleset. Tapi lek wong niku mampu mengambil ilmu daripada kejadian seperti itu adalah langkah awal menuju kesuksesan. Makanya setiap kesulitan, kesusahan, kegagalan yang kita dapat, itu jangan dijadikan kita merasa tidak disayang oleh Allah, kita merasa tidak dikasihi oleh Allah. Justru sebaliknya. Ini cara pemandangan beliau, pandangan Syekh Ibnu Athaillah yang telah dibukakan hijab al-arif billah. Justru kondisi seperti itu pada hakikatnya adalah nikmat dan karunia yang sangat besar dari Allah, yang tidak bisa kamu peroleh ketika kamu sholat, ketika kamu puasa, ketika kamu haji, ketika kamu umroh, yang semuanya itu tidak bisa lepas, tidak bisa selamat dari dorongan-dorongan dari kepentingan nafsu, disusupi keinginan-keinginan syahwat niku biasa amal dohir niku ngoten, gandengane niku riya, gandengane niku sombong, gandengane niku lali, lek iku kabeh teko tidak ada yang bersih dari kekurangan. Karena kondisi lapang, kondisi mudah. Lain halnya ketika kita menghadap Allah dalam kondisi sulit, dalam kondisi susah, dalam kondisi gagal. Ini nafsu
betul-betul tertekan. Nafsu itu tertindas, sehingga kita bisa, kondisi nafsu yang tertindas, kita menghadap Allah itu bisa maksimal, bisa total, bersih dari kepentingan nafsu. Lain halnya ketika dalam kondisi lapang, kondisi lapang ini gawane akeh syai'un akhir ini lho nggih. Jadi sesuatu yang lain itu banyak yang terkadang tidak kita sadari. Nggih, sampean berangkat kondisi enak niku kan wis sini delok nggih kepengin iki kok kepengin iki. Nggih kondisine nafsu niki karena dia dalam kondisi nggih bebas. Dia bergerak kemana-mana. Lain halnya kondisi sulit, nafsu tertindas, nafsu tertekan, nafsu tertahan, sehingga dia tidak bisa bergerak. Nah, ketika nafsu ini sudah tertindas, tidak punya ruang gerak, maka kamu bisa total, bisa maksimal menghadap kepada ini yang diinginkan oleh Allah. Ketika ingin memberikan kamu sesuatu yang besar, kamu harus ibadah secara total, secara tidak ada kita bisa beribadah secara total, secara maksimal kecuali dalam kondisi nafsu tertekan. Gimana caranya nafsu tertekan? Ini dikei kemelaratan, dikei kesulitan, dikei kesusahan, dikei musibah, dikei belai. Lho niki wong akhire ngadep niku napa? Fokus ngoten. Jadi kalau ini dibahas nih pemberian besar dari Allah itu ketika kamu dalam kondisi susah, kondisi sulit, kondisi teruji, kondisi terjepit. Itu pemberian Allah sangat besar yang tidak bisa diperoleh di dalam ibadah seperti sholat, seperti puasa, seperti rubbama wajadta al-mazidah fil faqati mala tajiduhu fis sholati wasyam. Terkadang kita mendapatkan tambahan pemberian dari Allah di dalam kita dalam keadaan sulit yang tidak bisa kita dapat saat kita berada dalam kondisi lapang. Nah, niku kandungan-kandungan yang Allah letakkan di dalam kesulitan satu. Di situ Allah menyelipkan, memberikan pelajaran kepada kamu, kei ilmu supaya tambah pinter. Carane ngoten dijegurno dhisik. Baru sampean tambah dewasa, tambah lho kata lho nggih. Wong berhasil niku teko gagal dhisik, tapi mampu menyikapi kegagalan itu dengan cara yang benar. Napa niku mau belajar, mau merenung kesalahan dari mana sehingga dia melakukan perbaikan sampai dia mampu bangkit dan berhasil. Itu yang diselipkan Allah. Allah memberikan pelajaran. Yang kedua, di antara yang Allah selipkan, ya di dalam Allah memberikan ujian, musibah, kesulitan, kesusahan kepada kita. Itu ada kalanya Allah ingin memberikan sesuatu yang besar pada orang yang dia cintai. Niku sebagaimana yang sering kita dengar dalam suatu hadis, idza akhabballahu 'abda ibtalahu fa in sabara ijtabahu wa in radiya istafa. Apabila Allah itu mencintai pada hambanya, maka hambanya itu akan diberikan ujian. Jika dia sabar, sabar itu tidak mengeluh, tidak berkeluh kesah kepada sesama, maka dia orang yang dipilih oleh Allah. Pilihan, orang-orang pilihan di antara hamba-hamba Allah yang lainnya. Wa in radiya, kalau dia tidak berkeluh kesah kepada makhluk, juga tidak berkeluh kesah kepada Allah, akan tetapi menerima dengan lapang dada, ijtabahu, maka Allah istimewakan dia.
di antara yang telah dipilih. Jadi ono pilihan, ono istimewa. Jadi pilihan ini di antara yang lainnya sama dipilih. Mari ngono ono sing istimewa nomane di antara pilihan pilih. Ini yang terkandung di dalam kesulitan, kesusahan yang Allah timpakan kepada hamba-Nya. Ingat, selama kamu beriman, selama kamu bertakwa kepada Allah, kesulitan apapun yang menimpa kamu itu bukanlah azab, tapi itu ujian. Karena orang beriman, orang bertakwa itu adalah kekasih Allah. Wallahu waliyul mu'minin, wallahu waliyul muttaqin. Allah itu kekasihnya wong iman, Allah itu kekasihnya wong tak. Ndak mungkin sampai dijewer iku nggih, iku gepukan iku siksa mangkel iku gak ono. Kaya dene wong tua mbek anak nggih, niku jewer iku dudu wong tua gak seneng dudu. Niku saking sayange gak kepengin sampean belahi. Niki dibuktikan dengan hadisnya Nabi. Ada satu hadis riwayat Imam Ahmad, juga disampaikan oleh Syekh Abdul Qadir Al-Jilani dalam kitabnya Al-Fathur Rabbani. Innallaha la yu'adzibu habibahu walakin qad yabtali. Sesungguhnya Allah itu tidak menyiksa orang-orang yang Dia cintai, akan tetapi Allah hanya menguji dia. Jadi ini tanda kecintaan Allah. Kita diberikan selama kita beriman, selama kita tapi lek sampean boten iman, nggih, kena kesulitan kesusahan, itu siksa, itu hukuman. Bukan ujian. Kalau ujian itu di situ diselipkan ilmu, di situ diselipkan pemberian yang besar, yang di luar perkiraan sudah. Nah, yang ketiga, di dalam ujian itu diselipkan Allah ingin meningkatkan derajat kamu di sisi Allah. Padha sekolah niku lho, nek kate diunggahno lakno diuji dhisik supaya pas munggah niku mboten kelimpungan, mboten bingung digodhog dhisik ambek pangeran baru diunggah. Jadi bagi orang yang hatinya bersih, orang yang hatinya mendapatkan nurun oleh nur teko pangeran, ketika mereka ditimpa ujian, musibah, kesulitan, kesusahan, mereka sadar ujian itu hakikatnya adalah nikmat dan anugerah Allah yang sangat kesempatan kita meraih keuntungan besar. Sebagaimana yang disabdakan Nabi, itu jika kamu sabar, jika kamu ridho. Lek kon sabar lah, ayate ngoten teng Al-Baqarah ayat 155 nggih. Wa basyiris sabirin alladzina idza asabatuhum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim shalawatum mir rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Muhammad kayak ono kabar gembira ambek wong-wong sing nalika tak uji sabar iku cek seneng cek bunga. Nggih, sinten niku? Nggih, alladzina idza asabatu musibah. Sapa sing wong sing sabar nalika diuji? Mereka menyatakan inna lillahi wa inna ilaihi. Artinya inna lillahi wa inna ilaihi niki ridho ngoten lho. Nrimo aku iki wae pangeran, yo dikapak-kapakno yo sak karepe pangeran. Ngoten lho. Nggih, lah sampeyan niku lho dhuwit-dhuwitmu yo dhuwite pangeran niku. Sing kon cekel niku lho. Lah dijogo ambek sing duwe mosok sampeyan gak trimo. Inna lillahi, kita ini milik Allah. Wa inna ilaihi dan kita semua pasti juga akan pulang kembali kepada Allah. Nah, nek sampean menyadari kaya ngeten padha karo tukang parkir niku lho nggih. Sampe dititipi sepeda motor. Dititipi mari ngono sing duwe teko dijukuk sepeda mosok sampean niku supek.
gak doyan mangan, apa meneh ngamuk. Sampai niku kawulane pangeran. Urip ya uripe pangeran. Sing kei sehat ya kei donya ya pangeran. Kei anak bojo iku ya sing gawe pangeran. Mosok dijogo sampean gak trimo. Loh, tapi lek sampean trimo sabar jare Allah, nggih. Ulaika alaihim shalawatum mir rabbihim. Ya niki. Dadi niku nglebur dosa sampe disepuro dosa kali Allah. Lek sabar. Nggih. Terus warahmah diwelasi Allah, maksudnya diwelasi diijoli ambek sesuatu sing luwe niki yang dikandung rahmat. Ya, jadi di balik musibah itu Allah menyediakan anugerah yang sangat besar. Nah, niki kita diajak belajar menyikapi kesulitan, kesusahan, ujian, musibah yang menimpa kita, agar itu jangan membuat kita berputus asa, agar itu jangan membuat kita berkecil hati. Tetap semangat, ya, tetap semangat. Semangat mengerjakan perintah, semangat meninggalkan larangan. Ingat kata Allah, sayaj'alullahu ba'da usrin yus. Allah menjadikan setelah kesulitan ada habis gelap terbitlah kata ibu kita Kartini. Mboten jarimu kita Kartini. Ya, niku dawuhe Gusti, saya ja'alullahu ba'da usrin yus. Tidak seterusnya. Keadaan di dunia ini semuanya berubah. Yang kaya bisa miskin, yang miskin bisa kaya. Miskin bisa kaya kalau sabar menerima. Kaya bisa miskin kalau hanyut, lengah, lupa daratan, lalai kepada Allah, hilang. Ngoten lho. Jadi sing gawe melarat sugih susah seneng iku Gusti. Jadi ada 3 hal yang diselipkan oleh Allah saat kita mendapatkan kesusahan. Satu, di situ Allah menyelipkan ilmu. Semakin membuat kamu semakin pinter, dewasa. Di situ Allah menyediakan pemberian yang sangat besar. Yang ketiga, di situ Allah menginginkan kenaikan pangkat buat menyediakan tempat dukure maneh. Ngoten lho. Wis, niki pasal berikutnya nggih 189 masih menjelaskan tentang masalah ujian, kesulitan, kesusahan, musibah yang datang pada hamba Allah yang beriman, hamba Allah yang bertakwa. Itu jangan diartikan Allah benci kepada kita, Allah tidak sayang, Allah tidak kasih kepada kita, jangan. Wong seneng, wong sayang iku dudu dikeki terus. Ana wong kate bojoke niku sampe dikeki ngombe, nggih. Itu kono sembarang kalir gak terus dijejeli napa niku. Nggih, barang keturun sampean goleki tase nang di tasku iki. Ilang. Nanti sampe ditukono sembarang kalir. Iki wong wedok-wedok biasae. Kok nang mangan tukono ngombe mari ngono teler digawa nang nggih, penginapan diapakno iku. Mari ngono dibuak nang tengah tol. Terkadang supaya aman digorok, diwadahi gelangsing, ditandur, cukul napa niku lho. Terkadang pemberian niku jiretan, istidrat. Maksud orang yang memberi ingin menjerat kamu supaya semakin lupa, lalai kepada niku jenis istidrat. Jadi tidak semua musibah, begitu juga sebaliknya. Tidak semua musibah itu Allah benci, Allah tidak sayang kepada kita, tidak. Seperti halnya orang tua kepada anak, ketika memarahi anak, itu dudu wong tua gedeng mboten saking sayange. Kaya dene guru ngekei ujian nang murid dudu guru gedeng. Ya, guru niku katanya nyediakno tempat kelase nang ndo begitu. Jadi kita harus memandang ujian, musibah, kesulitan yang menimpa kita niki harus lebih dewasa.
dewasa. Jangan nggih melihat nggih secara serampangan nggih. Serampangan iki koyo wong cupet, koyo arek cilik niku. Nggih, sampean oleh gedene tok tapi pikirane koyo arek cilik ketok permen legi moro dimut ngono ae. Nek sampean aja mikir nggih. Iki rusak untu, iki ngare watuk, iki ngare pikirannya kan lebih nggih tawakuf nggih. Tawakuf itu mencermati, meneliti dulu sebelum kita tandang niku pikiran wong dewasa. Nek pikirane arek cilik langsung gelut mikire ana mburi. Mari ngono nangis. Barang untune lara kan apa? Nek wong tuwek mboten. Durung tandang niku dicermati dulu, ditelaah dulu, diteliti dulu. Baik buruknya, baru kita ambil langkah, ambil sikap. Itulah pemikiran orang yang dewasa. Nek ana wong gak mikir ngono serapan kaya arek gedhe wong tok uteke napa utek lele. Sapira uteke lele? Ya niki tasih pasal 189 tentang masalah kesulitan, kesusahan itu ibarat hamparan yang luas dari pemberian Allah. Al-faqatu busutul mawahib. Al-faqatu tai pira-pira kangelan, kemelaratan, kesusahan. Iku busutul mawahibi minangka pira-pira lemek niku jembar, basato niku beber, hamparan yang luas. Busutul mawahibi pira-pira lemeke pira-pira peparinge Gusti. Kesempatan kita semakin kita sabar, semakin kita ridho, semakin besar pula nggih hadiah yang disiapkan oleh kal busuti kaya pira-pira lemek alati ya lemek taridu kang teko alaya ing atase dhuwure lemek apa al mawahibu pira-pira peparinge Allah al ilahiyatu kang bangsa saking pangeran. Ibarat karpet dibeber kono sembarang kalir tersedia. Lho, nggih, gak ono karpet dibeber iku gak ono hidangan ya. Karpet kon beber iku lha apa perlune? Nggih, kate nggih, noto panganan, noto jajan, lho sembarang kalir. Ono. Nggih, ane salah, sing sabar, dikei loro sabar. Dikei sepi penggawean dikei belai kehilangan. Pokok sampai niku iman takwa. Itu bukan Allah tidak cinta kepada kita, Allah tidak kasih, tidak. Nggih, justru Allah itu sayang sama kamu, sampai niku dididik, kate dikei ilmu, dikei makrifat, sampai niku kate dikei sesuatu sing luwih gedhe, sampai niku kate diunggahno sampai niku dosa dientekno kali lho niki yang dikandung-kandung seperti itu. Jadi kaono walaupun kecocok eri niku lak musibah. Celkit ngoten tok loro iku lek sampean sabar alhamdulillah niku dosa sampean brodol niku kecocok apa meneh kepleset kulite gedang apa meneh tiba teko sepeda motor apa meneh kerubuhan ondo alhamdulillah niku sehat sampeyan niku sing ngerti nggih likul liman maring saben-saben wong jalasa kang lungguh sapa man alaya ing atase busut. Jadi al-faqat kesulitan, kefakiran, kesusahan itu ibarat permadani yang digelar oleh Allah
di situ Allah hendak menyiapkan beberapa hidangan bagi siapa saja yang duduk di atasnya. Nggih, sinten mawon sing dukono sabar teko kabeh ya. Dukono ridho. Nggih. Kama annal malika kaya oleh sak temene raja iku idza jalasa tatkalane lungguh sapa akadun wong siji ala bisatihi ing atase pira-pira lemeke raja seperti halnya seorang raja yang membeberkan permada untuk seseorang. Di situ raja kate ngekeki napa niku? Mosok kate ngekeki bom. Raja beber kloso niku lho. Tuan rumah beber kloso niku lho, mosok kate ngekeki bom ngono. Nggih. Atau mongko maringi sapa Allah ing akad dipar sapa Malik atau mongko maringi sapa Malik raja ing akad sing dibeberno lemek diparingi syai'an ing suwiji-wiji bayane syai' min mawahibid dunya saking pira-pira peparing dunya iku lek raja lek Gusti Allah ngekeki sing luwih gedhe maneh sampai dikei di sepuro dosae sampai dikei ilmu dikei makrifat dikei peparing kesucian batin sampai dikei pangkat sing dhuwur dadi muqarrabin boten abrur maneh tapi diunggahno jadi orang istimewa, orang yang dekat dengan Allah. Falfaqatu mongko utawi pira-pira kefakiran, kesulitan, kesusahan iku takduruka nekaaken apa faqat ka ing sira ma'al haqi ing dalem sertane Gusti Allah zat kang hak watu jeli sukalan ngelungguhaken apa faqat. Tingkah sulit, tingkah susah itulah yang menggiring kamu akhirnya mendatangi Allah. Nah, teko dukene gara-gara duwe ilang niku wae. Dompet ilang nggih, akhire mlayu nang pesarean. Wah, sampai duwakno nang pangeran kula lho. Nggih, kesulitan itu yang terkadang membuat kita sadar lagi balik kepada Allah. Nah, niku lho. Sampai nek dikai enak terus, kadang hanyut, kadang lengah, kadang lale. Mula sampean nek gak kepingin dicabut, ketika oleh nikmat kudu luwih nemen ilinge nang pangeran. Nggih niku pasal jilid yang kedua, jilid yang pertama nih, tengah-tengah. Nggih niku disebutno malam yukbil bimula tafatil ihsan kida alaihi bisalasilil imtihan. Sopo-sopo sing gak madhep pangeran bimula tafatil ihsan padahal wong niku nggih dalam kelapangan ihsane pangeran dikei sehat, dikei sugih, dikei kuat, dikei sembarang kalir cepak kok gak ngadep pangeran kida mongko den gering sapa man alai ngatasi Allah bisalasil imtihani kelawan rantai kang ujian kang diserupakno kaya pira-pira ran dicuwancang dan ditarik paksa kali Allah supaya ngedepno kon niku dikei uji niki kanggone wong sing jembar sing sugih sing sehat kok gak eling pangeran hati-hati. Nah, nggih itu cara Allah. Dikei fakot kesulitan akhirnya giring sampean hadir nang pangeran. Waktu jeli suka akhirnya sok kusuk wiritane total isok simal karena nafsu tertekan. Kondisi khafe lha nang kepepet niku. Nggih, lak nangis esuk sak embernya.
mutere tasbih ku iso embo nggih lambe ku ngejer kabeh nek kondisi enak nyekel tasbih mandeg wonge merem nek susah sampai buyar iku lho melek terus gak merem sampe delok ta lah wong sing merem niku berarti rada enak nggih sing melek mulai awal sampai akhir niku rada susah lho niki umume ngoten sampe tingali tiyang nggih lho wong sing murid arek yo ngene iku murid tapi nek wong arif nggih ndak ada bedanya sepi rame udan gak udan sehat loro semuanya sama niku pun stabil ya nek ngerti lah pas udan pas lagi enak atine pas gawe ngaten niku kondisi durung stabil waktu jeli suka lan ngelungguhaken apa fakot ka ing sira ala bisa disideki ing atase pira-pira lemek ketemenan dengan tingkah sulit, tingkah susah, tingkah diuji sampean boten teko tok nang pangeran tapi sampean lungguh temenan mripate merem khusuk ngoten nggih tasbih diputer gak mandeg blas niku temen kok disulit nih wanahika lan iku nyukupi ing sira bima utawi barang cukup buru-buru sampean kepengin oleh kowe iki sampean sok medhep pangeran niku wis napa niku anugerah yang sangat dohir batin temen lho niku anugerah Allah yang paling besar di mana ketika kita zahir batin menghadap Allah itulah anugerah Allah yang sangat sempurna. Itu Allah Ibnu Athaillah terangkan di dalam pasal 68 jilid yang pertama. Mata rozakoka atau ata wal ghina bihi anda fa'lam annahu qad asbagha 'alaika ni'amahu zahiratan wa batinatan. Kapan-kapan awakmu dikei rezeki kali Allah, zahirmu taat, tapi batinmu boten ngandalno taat, mek sing diandalno Allah. Niki jenenge ikhlas, usuk, temen ruwo setune Allah iku nyempurnakno nikmate marang awakmu zahiratan wa batinatan. Dalam kalam hikmah yang lain beliau mengatakan mata rozakoka fi dhahirika mumtasilan li amri. Kapan-kapan kon dikei rezeki kali Allah dhahirmu manut nang pangeran. Batinmu pasrah nang pangeran. Ruwo sampai nu dikei nikmat sempurna lahir. Sing akeh wong kan ibadah dhahire tok batine boten. Terkadang ana sing penting atine dhahire boten. Nah sing bener dhahir batin niku ngedep. Nah sing dituntut Allah kita ini ubudiyah bukan ubudiyah dhahir saja, tapi ubudiyah dhahir dan dhahir harus sesuai syariat, aturan yang telah dicontohkan oleh Rasul. Batin kudu ikhlas, kudu khusyuk, kudu ero aku iso ngene kabeh iki murni hidayah pitulung saking Allah. Lha niku kewajiban batin ubudiyah batin niku kudu ikhlas, kudu khusyuk. Nah pinten-pinten wong awake ngedep tapi pikirane nang omah nggih. Sembayang niku lho. Meneh-meneh wayahe nyicil pisan. Wayahe bayar cicilan sepeda niku lho nggih. Sembayang tuh wis pikir wis nunggak 3 wulan iki meneh ditarik sepeda niku. Wis ngaji digawa ya. Sembayang digawa, wiritan digawa niku.
Kadang-kadang keliru dikir la ilaha illallah dadi nyicil. Aduh nggih. Niku cukup. Wanahika wis cukup. Ente iso ngedep Allah doire, ente batin iso khusuk temenang pangeran, itu sudah cukup buat kamu. Daripada sik jaluk-jaluk maneh iki kepengin sehat maneh, kepengin sugih maneh, apa niku? Wong buktine kon sugih yo lali nang pangeran. Kon sehat yo buktine lali nang pangeran. Mendingan dikeki loro kon, tapi ngedep mendingan dikei melarat kon iso khusuk. Kan? Nah sugih gak iso khusuk ngono. Nggih, nek saged kan sugih khusuk bleket, nek kon gak sugih maneh kok lak mlayar maneh. Nggih, menungso kaya ngoten niku. Nggih. Kaya sampeyan niku lho nggih, ae sampe mari mangan nopo es. Padahal dikei loro untu. Sampeyan lak muni ngeten nggih, iki nek untuku waras gak bakal ngombe es. Kapok blegetek. Ayo kok SKT mari ngusuki semen nggih. Mari nyambut gawe ngirim niki nang dalan nggih ana es tebu, ana es. Nggih kira-kira sampean nggih kuat tanggepet. Baleni maneh. Niku menungso mokong daplek menungso niku. Setelah makanya aja njaluk iki sing dikongkon pangeran iku turuten. Nek wis Allah niku ndelok awakmu siap pasti dikei ngoten lho. Mboten bakal enggak. Nggih, lah sing nek kita mboten nurut pangeran, kita nuruti nafsu tok ae. Nafsu arek cilik niku gak ngerti. Pas sampe gak pase sing penting keturu niku nafsu. Terkadang apa yang dikepingin itu berbahaya. Lah Allah tahu mana yang berbahaya, mana yang lek nafsu boten sing penting enak urusan kuburi, potong senep gak ngerek. Niku arek cilik niku, sing penting enak bangku untun tek brodol kabeh, bangku watu, bangku untune loro mboten ngreken. Tapi lek wis loro nangis lah ngoten niku. Oke. Ya Allah. Wanahika lan iku nyukupi ing sira bima utawi barang yakunu kang ana apa ma iku fitil kal hadrati tetep ing dalem mengkono ngersane Allah wal mujalasati lan lungguh bareng kali Gusti Allah niku cukup sampeyan iso hadir ila hadratillah medhep pangeran cukup sampeyan iso lungguh karo pangeran. Nggih, sampe diapot sugihne ta, njaluk sehat maneh ta. Njaluk enak maneh ta. Engko kon tambah diusir teko Hadratil Qudsi sampe. Engko sampean gak lungguh ambek raja maneh sampe. Lha sampeyan iso lungguh ambek raja niku mau suatu sugih tapi gak iso lungguh ambek raja. Sugih gak tau kenal Miftahul Jannah. Kenale pasar malam tok. Kenal anggo. Nggih. Amen iso nang mriki niki masyaallah. Oh, bengi niki detik niki sampe delok inu teng pasar malam. Pasar Senggol teng ngene warung kopi Toger ta napa niku. Kan golek ini. Sakmono wong keleleran tengok-tengok kadang gendaan, kadang meso, kadang delok sing enggak kadang sampe ndukene iso lungguh ngedhep Gusti. Masyaallah, muga-muga nggih mari ngaji mati kabeh. Oh, bisa sampean tek sampean wis ahli swarga. Tapi gak ono ngoten lho. Ngenten iki mboten wonten mati teng mriki pas ngaji niku. Nggih, kula saumur urip mulang nggih dereng. Nggih. Sing ono mati nang stadion. Supporter nggih. Gak ono mati nang warung nggih. Pasar malam dicak-icak nggih. Wis ngoten niku nang konser. Kayak ngeten iki gak tau teman mati. Masih pengajian iki lho nggih. Nek gak nang ngene terowongan Mina iki nggih. Wal mujalasati lan rewang-rewangi lungguh pangeran. Minal mawahibi saking pira-pira peparing ar-rabbaniyati kang bangsa saking pangeran.
wan nafakhati lan tegese pira-pira peparing ar-rahmaniyati kang bangsa saking welase zat kang maha welas. Peparing niku ana pekaring sebab dadi pangeran. Tugas ngekeki sembarang aku sing gawe, aku ya sing nyuku. Nah niki jenenge mawahib ar-rabbaniyah. Memang tugas utama. Ada nggih an-nafahat ar-rahmaniyah. Nggih, nek sampean nurut ditambahi ngoten lho. Kuwi Rahman, welas. Lah ono blonjo pasti nggih, iki blonjo pasti rabbaniyah. Nggih, tugasé pangeran memang gawe sampean yo ngekeki jatah gaji pokok. Nah, ono sing nurut, wah kerjane apik pegawe, akhirnya dikei rahmaniyah. Nggih. Nah, iki jenenge welas. Aku seneng ambek awak kerjamu apik, kerjamu sing ditambahi. Ya, niki lho. Iki jenenge nafahat ar-rahmaniyah, ada mawahib ar-rabba. Jadi pemberian memang sebagai Tuhan, ada pemberian karena nopo? Sayang karena cinta, karena kamu taat patuh. Kaya wong tua nang ngene anak niku lho nggih. Ana jatahe anak kan dikekno nggih, bayar sekolah, bayar jajan, sangune. Tapi krana anake nurut, pinter, akhirnya biasa samune 5.000 ditambah pinten? Lho, tukokno iki lho. Sampe nek nurut gak tau protes, ambek pangeran dikei nafahat ar-rahman. Sayang ditambahi ngene iku rubbama wajadta al-mazida fil faqati la tajidu fis sholati wala fis siyam. Walida lan krana arai dipun isa nggih walida in aratta wurudal mawahib wallahu alam bissawab. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa ala ya rabbi bil mustafa baligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya nabi ya rasul salam alaik ya alaik salawatullah alaik sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi astaghfirullah al-azim illa wal hayyul qayyum astaghfirullah al-azim wal hayyul qayyum astaghfirullah al-azim Allahumma maghfiratuka amin amin rahmatuka arja indi min amali maghfiratuka awsa'u min dunubi min amali Allahumma awsa'u min dunubi wa rahmatuka
waj'alna ya Allah min awliyaikal muttaqin wa isrikal muflihin wa ibadikal salihin wa ahli ta'atika ajma'in wa aminna fitnatil mahya wal mamati wa fitnatil Masih Dajjal wa fitnatul qabri wa adabihi wa minal fasail akbar yaumiddin wa min adabin nar waghfir lana wa liwalidayna limasyayikhina warhamhum kama rabbawna shighara wakhtim lana bil islam wakhtim lana bil iman wakhtim lana bi husnil khatimah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma barik lana fil mauti wa فيما بعد الموت برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل منا يا الله في أسرار الفاتحة. بسم الله. Iyyaka na'budu